ХӀара акха бегна, акха стоьмаш беача акхарой чӀогӀа хаза хуьлу. Хаьий шуна хӀунда хуьлу? Акха стоьмаш муст ма лойца. Муст белла стом вайна ма хаьий. Акха цу стоьмаца, оьрсийн матте даьккхича, брожение хуьлу. Акха брожение хилчи, гӀаьххьа йолчу акхай цо кеппа йо. Акха де хьуна деца. Дуккха а йолу акха хьо тӀеӀоттавелча, масал, еха а ца луш, галмарзах лелхаш, настарш маллой. Ахкаш хуьлу, вахьа а эги, оцу стоьмаш дитта бухахь. Акха иштта олхазар цхьаьна тӀаьмнаш тоха хаттаделла дӀа ца дахалуш, Ӏуьллуш хуьлий, карош меттигаш бу. Акха иштта хьал ду-кх. На то и живая природа. Цундела олуш ма ду кхунах сема-Ӏалам. Массо а хӀума кхузахь вовшах хӀоттаделла, дазделла, взаимосвязан. Акха машаре санна, кӀезиг маша санна, тегна ду шадерг, цхьаъ юкъара даккха йиш йоцуш. Дера дайца. Аллаху акбар, валиллахил хьамд. Баракат яӀ. Дика са даьӀна аса тахана. Герга дуй хьуна хьалавеана со. Акха Маштакъ. ХӀара Маштакъ дӀалаьцна шу таппаьлла тийна. Бийца мотт баларе дуккха а хӀуманаш дуьйцур хир дара. Бийца мотт дала ца белла, амма бӀаьрхьаьжчи дитта гӀа тӀе, дитта Ӏалам тӀе хьаьжчи гуш ду. Шорта адаман санна кхунна а хӀуманаш дайнийци. Акха халонаш, баланаш лайнийти. Акха де хьуна замано Ӏаьвшинийти. Акха човгӀайнийти. Иштта ду долу хьал. Аллаху акбар. Аьрга стоьмаш. Кхоша, хьеша. Иштта. Лар, экха, акха, тача. Охьа ю хӀара. Кхузахь тайпа го. Де хьуна церан. Лелар. Хьала а, вахьа а некъ баьккхина цара. Стоьмаш бу уьш. Гуьйре ю Ӏалу тӀедогӀуш стаг хаьа царна а. Динбергаш. Мел хьийкъина ю. Мел хьийкъина ю, ай. ДӀай. Дай мохк Ӏадика йойла. Таппаьлла тийна лаьтта хьо, дист ца хуьлу. Вистхуьлуш саг ца хилча, самоне ца хуьлу. Ахь цхьа дийцахьара, ас цхьа кхин дуьйцур дара. Ах вовшах вай самукъадер дара. Кхунах цхьа васт кхоллур дара. Хьо дист ца хилча, со векаш хилча, дӀо лаьтташ долу, даьлла долу и можа Ӏантаззаза дон сайх кхардана а кхоьру со. ХӀун бакъ ду? Ах, бакъ ма ду и, дуй, кӀант? ХӀара ма ду-кх векха. Века дуй хьуна. Дош цхьа кхачойту-кх эр ду. Оцу хазачу Ӏоламе. ТӀаккха ахь къолам кара а лаьцна. Ахь дуй хьуна. Да. Дечигах даьккхина кехат тӀе дуй хьуна, хьо дилла валларх. Хьоьга кхуьнан васт, куц диллур дац, похӀма дац. Дуьллучу-м саӀат дуьллур ду. ТӀаккха иштта ду-кх. Ерриг хӀара бецаш дарбан йиш хӀуш, муьлхха а хьаетташ. ЦӀераш шайн луъург етта мегар ю, яха а мегар ду. ТӀаккха дуй хьуна дерриг а кхоччуш леладахь. Больничкахула лела а ца веш, могуш волчу хенахь лело дезаш ду шуна. Цхьа агӀо лаций, ваха а вужий, цул тӀаьхьа ма ваха хьо бецаш тӀехь. Хьо могуш волуш. КӀеззиг дона хаам хьайна хилча, симптомаш олу цунах оьрсаша. Хьайна хаам хилча, хьаам бан хьайн могушаллина веана дуй хьуна, оцу хьайн лош йолчу меженна муьлха буц хир яра те дарбане хьаьжжа, дукха хьаза ца волуш, тӀаккха гӀаьххь-гӀаьххь иштта дуй хьуна. Молуш, кхоллуш, юуш дуй хьуна. Яа езарг тӀаккха дуй хьуна хене вийла веза. ТӀаккха Дала хьуна гӀоле а йийр ю, хьо хьайн дарбан тӀе а кхуьур ву. Хьаллаьцча бу вай гӀора дин а. ХӀара гӀора де а, тӀаккха дӀабуш малхо а дижош ду. Кхане Ӏуьйре йогӀур ю, малх гӀоттур бу. Хи ца делли те аьлла, иштта дӀа кхидӀа гӀур ду хӀара. Башха дуй хьуна, даха маждалар доцург кхин хийцам боцуш. ТӀаккха дуй хьуна деца гуьйре ма е хӀара ца. Дерре. Гуьйре ю. Дика ду тӀаккха. ЛадугӀуш долчу а Ӏодика йо ас. Хьуьлуш болчу хӀокху Ӏалам беша а Ӏодика йо ас. ТӀаккха марша Ӏойла, дерриш.